Kabupaten Toba. Dauna hira-hira 4 kilometer masian kota Balige. Iwotohamu dodongan liangon nunga adong lelengna hira-hira ratusan tahun. Mangihoto barita niakan tua-tua liangon membaritahot taringot tu sejarah marga Panjaitan. Ima Raja Situngo dohot anakna Raja Sijorat Paraliman. Liangon hira-hira gajengna puluhan kilometer jala tobus don saha tu Tarutung, Kabupaten Tapanuli Utara. Barita niakan tua-tua maringan do di sisada uluk na balga dohot asar nilopong. Raja Sijorat Paraliman tubuh diliak si pege ima ianakon ni Raja Situngo. Ia Raja Situngo naiborngin marhasohotan madohot boru hutape asian lagu boti. Natoros ni Raja Sijorat Paraliman ngol-ngol marianakon pola do sampai 2 tahun di Paima. 2 tahun di Paima ima dang marna tubuh-tubuhan di baulak Raja Situngo naiborngin ma sinodukna boru hutapea tulna torasna di lagu boti. Dung di baulak ma boru hutapeai marhasohotan manguse tu paribanna boru hasibuan sian huta marom uduan. Alai hacit do parnihapan di boru hutapeai pola do gabe di palau na torasna ibana sian jabuna ala nunga marhasohotan. Gabi borhat maibana tuliak si pege ala soadong be ingananna. Borhat boru hutapeai tuliak si pege dina sopadagaman nunga mardengkat daging jala do sampai 2 tahun lelengna dang marna sorang. Dang sadia leleng sorang masa dadak danak bawa dibaheng magwarna silud duni pahu manang Raja Sijorat Paraliman. Saleleng diliang si pegei boru hutapeai maringanan laos disido di pagodang-godang si ludun pahu. Holen pahu do si panganonna si ganupari jala laos ido ubahen na dibahe guarna si ludun di pahu. Dang sadia leleng si ludun di pahu manang si Raja Sijorat Paraliman magodang madaginga ulanna si ganupari mangihut-ihutton akka parmahan na humaliang diliak si pege. Dedik kina marmahani marjuji do akka parmahani sai imai panornoti ibana jala laos diatusi do parjujiani pola do gawe ibana naumalo marjuji diluati jala didokdo si Raja Monang di parjujian ibana. Dumsar barita tersingot tu parjuji monangon suku-sukum marohani Raja Situngo jala laos dihuttum Raja Situngo pahuon lahu mulak laos jupa ma diliangi liak si pegei boru hutapea ima sinodukna na parjolo. Silud duni pahu manang Raja Sijorat Paraliman anak ni Raja Situngo boru hutapea margodang ma ibana jala hipas lampatar ma tarida hasaktionna jala sarma tu desa nawal. Terbarita ma namalua hodani Raja Sisinga manga raja ngatung godang jermana sakti lahu manakup hodani rajai alai dangadong nabui manakku. Roma Raja silib duni pahui manakup hodani Raja Sisinga manga rajai boy do ditakup hodai jala boy do di patuduk hodani rajai. Alanilas ni rohani Raja Sisinga manga rajai dipagotoho matuna humaliang asagawe Panglima Raja Sisinga manga rajai ma ibana laos digoari ma ibana Raja Sijorat Paraliman. Terbarita do hasaktion ni Raja Sijorat Paraliman ditiki gawe Panglima ni Raja Sisinga manga rajai ibana Raja Sijorat Paraliman jolmana hajit do uju haete konna holan
pahumah dipangan sahatu nalang magodang dihaciton nai dipasahat debatado tuibana hasaktion jala gabe panglima ni raja sisimanga rajai ibana do ibana raja si jorat paralimani gabe si tiru mai diak kahabisuhunna diak kasudut nau poso rabana poso dang piga tubuan lata hamina poso dang piga nau boto hata songonima turi-turian na boy